semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Sude bangso di portibi on gabe mandapot pasupasu. Nah, ketika Allah mengizinkan Babel menaklukkan umat Tuhan adalah supaya umat Tuhan ini mau berbalik kepada Tuhan. Nah, hukuman Tuhan atas umatnya Israel ternyata, amang inang, bukan hukuman yang ringan. Hukuman yang mereka jalani adalah hukuman yang penuh dengan tulang belulang. Makanya dikatakan di ayat bacaan kita tadi, penuh dengan tulang-tulang. Nah, hal ini memperlihatkan bahwa betapa Tuhan begitu marahnya. Betapa Tuhan begitu marahnya karena umat Israel pada waktu itu menyembah berhala. Disomba do Debata, alai laho tu sombana, laho tong tu sombana asing. On ma na nidokna mendua. Anak-anak muda apa namanya ini? Selingkuh. Nah, umat Tuhan pada saat itu menyembah berhala. Berarti, halo, berarti selingkuh tidak baik. Nah, umat Tuhan pada saat itu berselingkuh. Selingkuhnya adalah menyembah berhala. Tuhan begitu kecewa, sehingga umat Tuhan mengalami keadaan seperti dikatakan tulang-tulang kering tadi. Nah, Tuhan membiarkan umatnya menanggung akibat dari dosanya. Inilah dosa besar yang dilakukan oleh umat Tuhan. Jotjot do hita, amang inang, laho do hita nian tu gereja hari Minggu. Alai sian hari Senin sahat tu hari Sabtu muse laho selingkuh. Betul apa betul? Laho hita margareja hari Minggu minta pengampunan, Senin sampai Sabtu melakukan dosa lagi. Nah, yang Tuhan tidak inginkan adalah hal seperti itu. Laho tu gareja, ro inanta i, bereng jo baju ni edaan i. Ai do na hari Minggu i, inna. Bereng jo muse, ai do pake, inna, hape naung do na dua. Molo so i tolu. Bereng jo baju ni edaan. Ai na biru i do tong dipake muse, inna, hape naung do tolu bajuna na biru. Nah, hal ini yang tidak diinginkan oleh Tuhan. Nah, tapi ketika mereka dihukum oleh Tuhan dan keadaan ini membuat mereka menjadi orang yang kehilangan harapan. Mereka itu kehilangan pengharapan. Nah, hal ini bisa kita pahami ketika hal ini terjadi pada kita. Hilangnya harapan, putus asa. Tapi apakah Allah membiarkan, amang inang? Tidak. Allah tidak membiarkan, tapi Allah malah menunjukkan kemurahan-Nya yang luar biasa kepada umat Tuhan. Allah tetap menunjukkan cinta kasih-Nya. Allah tetap menunjukkan rahmat-Nya. Bahkan Allah dikatakan di sini tadi tetap bersedia memulihkan keadaan mereka. Dan melalui nubuatan Yehezkiel pada saat ini bagi bangsa Israel adalah sebuah harapan pemulihan. Yang menjadi pertanyaan adalah, harapan pemulihan seperti apa yang akan mereka rasakan dari Tuhan? Nah, ternyata pemulihan itu adalah bahwa tulang-tulang kering tadi, tulang-tulang kering tadi akan kembali dilapisi, akan kembali dilapisi dengan urat, lalu dengan daging, dan dilapisi dengan kulit. Jadi, amang inang, sada penyusun ni tubuhta on itu adalah ada tulang, ada daging, ada kulit, ada darah. Berarti ada nafas kehidupan. Nah, itulah yang diberikan pemulihan kepada bangsa Israel pada saat itu, amang inang, ketika mereka sudah dikatakan tulang-tulang. Ndang na holi-holi, amang inang, ndang na holi. Tapi kondisi fisik mereka adalah seperti tulang-tulang yang berada di lembah. Nah, Mereka yang sudah mati, sudah mati secara apa, Amang Inang? Sudah mati secara rohani. Nah, ketika pariban kami pada saat ini, Nyonya Saragi, ada penyakit. Nah, di sini dikatakan, ketika engkau percaya sebesar biji sesawi, imanmu, tarida do tahe, Amang, biji sesawi? Tapi ketika dikatakan, ketika engkau punya iman sebesar biji sesawi, di situ dikatakan, jadi akan diberikan Tuhan. Mereka yang sudah mati, kubur akan dibuka dan mereka akan dibangkitkan kembali. Inilah gambaran pemulihan yang akan Allah lakukan kepada umat Tuhan. Nah, demikian juga, Amang Inang, ketika kita di dalam segala pencobaan, ketika kita mendapat sebuah tekanan hidup yang sangat berat, tentu kita juga ingin pemulihan seperti yang terjadi pada umat Tuhan di konteks zaman pembuangan di Babel. Juga harus terjadi pada kita, itulah keinginan kita. Ada sebuah cerita, Amang Inang. Ada seorang pemuda. Jadi, si pemuda ini sudah cukup lama belum mendapatkan pekerjaan. Ndang na so ibaen ibana nian, Amang Inang, lamaran. Alai ndang adong dope sada perusahaan pe na manjalo ibana laho karejo. Rajin do ibana. Tiap ari mambaen lamaran, Amang Inang. Alai tung sada pe perusahaan ndang adong dope na manjalo ibana. Di sada-sada tingki, ro ma bapakna. Beta, laho mardalani, ninna bapakna on. Jadi, ndang dipaboa amongna on na laho tu dia nasida mardalani. Jadi, tek ma i sahat ma tu kuburan. Loh, kok Bapak bawa kita ke sini? Jadi, bingung ma tong anakna on, boasa tu kuburan on diboan bapakkon au, ninna. Jadi ro ma bapakna on, Amang Inang, ninna ibana ma tu anakna on. Lihat keadaannya. Jadi bereng ma, ninna. On ma di kuburan on jolma na so berpengharapan. Jolma naung mate. Ndang adong be pengharapan sian on. Alai molo hita jolma na mangolu, ninna bapakna on tu anakna on. Molo hita jolma na mangolu, anak-anak tahu? Tahu bahasa Batak ya? Kalau kita orang yang masih hidup, tentu pengharapan masih ada. Jadi, jangan berkecil hati ketika apa yang kita inginkan belum tercapai, ketika belum mendapat pekerjaan, atau ketika kuliah belum lulus-lulus. Mungkin ada yang masih kurang. Ketika keinginan kita tidak terpenuhi, berarti doa kita, kita masih perlu berdoa lebih banyak lagi. Nah, di sini dikatakan tadi, ketika mereka dibawa ke kuburan, di sini tidak ada kehidupan, di sini tidak ada pengharapan. Tetapi ketika kita masih hidup, pengharapan masih ada. Jadi, suang songon i do nang di hita, Amang Inang. Molo anak ni Debata hita, bukan berarti tantangan tidak ada. Bukan berarti tekanan tidak ada. Di sini dikatakan seperti tulang-tulang tadi, tapi di situ dikatakan ada konsekuensinya. Kita mau berseru kepada Tuhan. Ya, kalau kita nggak mau berseru kepada Tuhan, lalu apakah Tuhan langsung, "Ya udah, Manurung, ro ma ho, hehe ho," ninna? Enggak begitu. Ada konsekuensi yang harus kita lakukan. Kita harus mau berseru kepada Tuhan. Kita harus mau bermohon kepada Tuhan bahwa Tuhanlah yang memimpin kehidupan kita, seberat apa pun persoalan kita. Dikatakan di situ tadi, seberat apa pun, Tuhan akan memberikan pemulihan kepada kita. Nah, kalau kita merenungkan renungan kita pada hari ini, amang inang. Tidak mudah menjadi anak Tuhan. Tapi di sini dikatakan mau berserah kepada Tuhan. Pasahat ma dirim tu Debata. Jadi songon i ma renungan singkat di hita, amang inang. Tapuji ma Tuhanta, taulahon ma hata ni Tuhanta di bagasan ngolunta siganup ari. Amen. Martangiang ma hita. I do tutu ale Tuhan, jotjot do hami galau di bagasan ngolunami on. Jotjot do hami putus asa ale Tuhan. Alai ale Tuhan, marhitehite hataM on apala di tingki on di hami, On ma ale Tuhan gabe sipargogo di hami ale Tuhan. Asa di na mandalani ariari ni ngolunami on hami ale Tuhan, tongtong ale Tuhan mangasahon gogoMi. Tongtong ale Tuhan marhitehite paniroion-Mu do hami mandalani ariari ni ngolunami on. Dibahen i ale Tuhan, ndang hawatir hami ale Amang. Di sude angka pergumulan, baik sian ianakhon, baik sian suami, baik sian istri, baik sian keluarga, baik di parkarejoan, baik di parsikolaan pe ale Tuhan. Saluhutna ale Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho ale Amang, asa boi hudalani ariari ni ngolunami on di bagasan pos ni roha na sian Ho ale Tuhan. On ma hami ale Tuhan di bagasan serep ni roha angka ianakhonMu, na tongtong ale Tuhan masihol di gogoMi ale Tuhan, na tongtong ale Tuhan masihol di sude pambahenanMu ale Tuhan. Antong ale Tuhan, mulai sadari on, tongtong ale Tuhan lam tambai di hami pos ni roha, asa mangula hami di bagasan hatigoranMi ale Tuhan. On ma tangiang pangidoan elek-eleknami holan mangasahon goar ni AnakMu Jesus Kristus, mauliate ma di Ho ale Tuhan. Amen. Marende ma hita huhut papungu pelean. Ayat 1. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Debata Ama, dohot holong ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mangaramoti hita, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Horas ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di Tuhanta, alana denggan do acara kebaktianta mardalan di bagas siang ni ari on ate. Nang tu hita saluhutna amang inang, songon i naposo, mauliate ma tu hita saluhutna na mandohoti acara kebaktianta apala tingki on ate. Sonari pasahat hami partingkian tu hulahula nami na songon pasahathon angka na porlu hombar tu ulaonta on. Mauliate ma. Jadi mauliate ma. Parjolo tu pasahat hami mauliate, dipasahat hami tu lae nami Bapak Manurung, songon i dohot lae nami Bapak Saragi, songon i dohot iboto nami na mambuathon puji-pujian beserta pemain musik yang melayani ibadah kita pada siang hari ini, di Minggu tanggal 5 bulan Mei tahun 2024. Semoga ibadah yang kita lakukan semakin nama Tuhan dipermuliakan. Amin. Amin. Jadi, syalom ma di hita saluhutna. Ala nunga selesai acara kebaktianta, tauduti ma muse acara na mangihut. Jadi acara na mangihut di tanggal 5 Mei tahun 2024, acara kita sekarang acara ramah tamah di bagian C. Acara ramah tamah sekaligus kata sambutan dan visi dan misi kita tentang punguan kita ini. Jadi acara pertama, kata sambutan yang dari yang pertama yang dibawakan oleh ketua retret ataupun saya sendiri. Jadi sebagai ketua pelaksana retret, parjolo sahali pasahathon mauliate ma di Debata, ala sude angka aha na tarencanahon, mulai sian hari Jumat tanggal 14, tanggal 3 Mei sampai pada saat hari ini di tanggal 5 bulan Mei, acara kita masih berlangsung. Begitu banyak acara-acara, permainan-permainan, ataupun hiburan-hiburan yang kita lakukan di sini, semuanya masih berjalan dengan baik dan lancar, walaupun ada kendala sedikit-sedikit, itu bukan menjadi sebuah apa namanya, ya, itu biasa itu di dalam segala hal apapun yang kita lakukan. Jadi parjolo sahali hupasahat hami syalom untuk kita semua. Jadi sebagai ketua pelaksana retret kita pada tahun ini, tahun 2024, hami pasahathon mauliate godang tu hita saluhutna atas partisipasi, songon i do angka roha dohot pikiran, sehingga acaranta on boi terlaksana. Parjolo sahali hami pasahathon mauliate godang tu punguan Forum Komunikasi Situmorang Suhut ni Huta sektor Taman Raya Rajeg dan sekitarnya, kepada pengurus forum, kami ucapkan terima kasih atas bantuan dan partisipasinya sehingga acara ini terlaksana dengan baik. Yang kedua, mauliate dohonon nami tongtong, tarlumobi di ito nami keluarga Sianturi, ya, yang sudah mengumpulkan uang selama ini berupa door prize untuk membantu acara kita ini bisa kita sampai pada saat hari ini di sini. Mauliate godang da ito da, keluarga Sianturi dohot lae. Lanjutkan terus apa yang sudah baik di dalam kumpulan kita. Jadi bulan depan kita arisan, kita mulai adakan lagi seperti yang sudah kita lakukan. Apa yang sudah baik, sudah bagus, jangan kita tinggalkan, tetap akan kita lakukan, bahkan kita tingkatkan. I do lae dohot ito nami. Na mangihut muse, mauliate dipasahat hami tongtong tu hita anggota, baik di hita na marhahamaranggi, tarlumobi di angka lae dohot iboto nami. Satu hal yang perlu saya katakan di sini, bahwa kita bukan adalah kumpulan hanya begitu aja, bahwa forum kita ini adalah satu rumpun. Ya, jadi kita bersyukur bisa mengikuti kumpulan-kumpulan lain, sehingga kita pun bisa membuat acara yang meriah seperti ini. Jadi, harapan saya ke depan, ya, semoga acara-acara kita yang akan datang semakin lebih meriah lagi, ya, semakin kebersamaan kita, kita pupuk kembali, terutama khususnya dengan pemuda-pemudi, bere kami, anak-anak kami. Bahkan ini yang kecil-kecil ini nantinya akan juga akan menjadi besar. Tapi kalau perilaku dari orang tua itu menunjukkan bahwa kita itu seperti yang saya bilang tadi, satu rumpun, dan ini akan melekat sampai seterusnya, sehingga semakin tahu jugalah adat istiadat. Jadi, itu harapan saya ke depan. Yang berikutnya, saya sebagai ketua pelaksana retret ini, kenapa disebut retret namanya? Kenapa tidak berjudul acara kita? Supaya kita, memang kita butuh refreshing, butuh hiburan. Saya juga tahu mau bikin acara-acara yang bermakna, yang bikin, yang punya tema, punya subtema, saya bisa. Tapi kenapa saya pilih hanya retret biasa? Karena kita butuh hiburan, ya, butuh santai, butuh apalah ya, untuk kayak seperti acara-acara yang kita lakukan lah. Kenapa orang tua juga menurut terhadap anak-anaknya? Kemarin apa yang dibuat seperti permainan itu? Ya, itu. Jadi kalau kita sudah membuat, menghibur keluarga kita ataupun kita dalam satu rumpun ini, saya yakin jiwa kita pun sehat. Tidak ada apa, pikiran yang lain. Dengan hiburan itu ada jenis-jenisnya. Karena di dalam hidup itu prinsip kita itu begini. Kita melakukan ibadah seperti ini tadi akan menyejukkan ataupun memberi nafkah bagi rohani kita, ya itu. Kalau kita melakukan refreshing seperti ini, akan memberikan vitamin kepada jiwa kita, supaya tidak ada mikirin tentang apa itu hal-hal yang lain yang terjadi kepada kita. Jadi itu prinsip di dalam hidup. Kalau kita makan yang enak-enak selama di sini ada tukang masak, habis makan, makan buah, itu akan memberikan vitamin kepada apa, daging badan kita supaya kuat, imunnya kuat. Itu dalam prinsip hidup. Jadi berupa sajian-sajian selama kita ada 3 hari di Banten ini, ba tung songon i pe na boi dibaen hami songon angka acara permainan di sini, ba kami mohon maaf. Mudah-mudahan apa yang kurang baik tetap ke depannya semakin kita evaluasi. Saya juga bikin berupa catatan mana yang perlu dievaluasi di dalam tertib acara. Sebenarnya saya bikin rundown mulai dari acara pertama itu, walaupun, tapi kita tidak melihat kepada kekurangan itu, yang kekurangan itu akan kita perbaiki. Jadi itu harapan kita ke depan, mana yang perlu diperbaiki, kita perbaiki, mana yang sudah baik kita pertahankan terus. Begitu juga tentang kumpulan kita. Jadi inilah awal pertama kali kita keluar dari lingkungan kita. Walaupun banyak kekurangan itu, ya hal yang wajar, ya. Tapi apalagi di forum ini saya lihat, apa itu, misalkan suara keras-keras antara laeknya sama itoknya sama na marhahamaranggi itu biasa itu, tapi nggak pernah saling tonjok-tonjokan. Kalau suara keras itu, itu biasa itu. Alai ndang adong hita on na mambaen sahat gabe tu roha. Jadi itu udah tradisi Situmorang Suhut ni Huta kali itu. Tapi itu pun bisa sebenarnya kita perbaiki. Apapun hal yang kurang baik di dalam diri kita bisa kita perbaiki, dan itu tidak mungkin dapat diperbaiki oleh orang lain. Jadi songon i ma, songon kata sambutan saotik sian au sebagai panitia rekreasi, songon i pe na boi tersaji, baik berupa tempat, makanan, permainan, ya. Harapan saya itu membawa hikmat dan membawa makna bagi kita, keluarga kita masing-masing, terutama dengan anak-anak. Tapi saya yakin dan percaya, inilah sebagai, saya bilang tadi, sebagai permulaan, dan nanti di hari-hari berikutnya, ayo kita menabung lagi. Habis dari Banten kita mungkin akan lebih jauh lagi. Mungkin di 2 tahun kemudian, jangan makin ini, harus semakin meningkat. Kalau bisa kita ke Bali, itu harapan kita, cita-cita kita. Jangan jadi menurun. Ya, itu harapan saya. Jadi songon i ma na boi hupasahat tu hita saluhutna, mungkin untuk laporan pertanggungjawaban soal masalah untuk ini mungkin akan kami laksanakan di Jakarta sesudah kita pulang dari sini. Dan harapan saya, dari awal acara kita ini sampai akhirnya tetap kita diberkati oleh Tuhan. Dan kita apapun nanti selesai dari sini, karena kita sehat berangkat ke sini dan pulang dari sini pun, harapan kita, pangidoanta, tetap kita dibimbing oleh Tuhan sampai kita ke tempat kita lagi. Songon i ma na boi hupasahat tu hita saluhutna, mauliate ma sian hami, sian panitia retret. Terima kasih. Tauduti muse na paduahon, hata sambutan sian abang nami, penasehat ni punguanta. Horas. Mauliate ma di Tuhan, jala mauliate ma nang di hita sude. Tarlobi di panitia nami, panitia na mambaen sada las ni roha di hita, di punguanta, i ma marhite retret na tarencanahon jala naung taulahon tingki on. Las rohangku. Ahu sabotulna molo nantoari tingki na parborhatta i, bah, dao ma tempat on. Marputar-putar sampe tuson do rohangku kan. Hape molo holan di pinggir pantai do, sampe nga boi hita. Taulahon songon on. Alai mauliate ma di Tuhan. I do dokkon nantoari tu ketua. Ah, puas do bah. Tung na dope rupani hita sian hutanta, sian Tangerang sahat tu aha, tu Cilegon on, tu Anyar on. Alai tabo do. Jala hubereng do sian angka hita sude dison, di bagasan angka las ni roha do hita. Jadi ndang pola ganjang-ganjang hatangku. Memang on do na digoranna molo punguan. Memang sesuai rencana di waktu dohot sude angka naung taatur. Godang do angka na hurang lobi. Songon i nang di angka partingkian, songon i nang di angka pambahenan. Jadi na boi dohononku rupani, tarlumobi tu amang ketuanta na mangatur retret on. Molo tung songon on pe rupani angka di hami angka anggota na mangihuthon retret on, ba unang pala aha roha ni damang. I do da, alana hubereng damang, songon na stres do hubereng ibana sian nantoari. Memang ingkon jam 6 do hita tong nga mulai kumpul di Batavia. Alai songon na biasa ma, kadang-kadang hata do na hata, alai molo dung sahat di tingkina, ndang boi ingkon songon na nidok ni roha i. Adong do piga-piga halak hita memang tepat waktu. Alai tong do godang na so boi tepat waktu, betul, aku akui. Au sendiri pe ndang boi tepat waktu. Alai ndang pola pinatorang nantoari sada, alai secara pribadi hupatorang do tong tu ketua, na adong do tong songon on. Jadi tong ma ketua mangantusi ma disi, i do tong di ibana. Songon i do ndang di hita sude. Pasti adong do angka kendala-kendala na mambaen basa gabe telat. Alai mauliate ma di Tuhan. Boi do so mardalan sude ulaonta on di bagasan hahipason, jala songon i nang di bagasan las ni roha hita sude. Sai anggiat ma di ari-ari na mangihut boi muse taulahon songon na tabaen on undenggan sian on, asa lam las rohanta di punguanta on. Jadi songon i ma nang di ketua nami na parjolo, Ama ni Eben. Memang sian na jolo pe hudok do, ingkon parbahul-bahul na bolon do anggo ketua ni punguan sisongon on. Ai ndang tarbaen boi hita tor sada roha songon na niroha. Adong do, goarna pe jolma, berbeda-beda do angka cara berpikir, berpandangan. Jadi tabereng do songon dia loja ni ketuanta na saleleng on na manguluhon ulaonta on. Apalagi di angka paradaton. Hape goarna iba penasehat. Hape sering do iba kasi nasehaton. Apalagi rupani molo ro ketuanta rupani mandokkon, beha, abang, ho ma jo tu sanda, on ma jo tu sarana, toho do didokkon nai, ndang sala nunga i. Memang ingkon au do tusi, ala au halangan ni ibana. Alai tong ma, songon na hudokkon i, kadang-kadang angka na naeng niulahon kadang-kadang ndang boi diulahon ala ni situasi dohot kondisi. Jadi mauliate ma saulak nai tapasahat tu ketuanta nang manguluhon hita 7 taon. 7 taon do hita ketua? 7 taon ate? 6 taon ate. 6 taon on. Jadi lam tu sehatna ma ketua nami, lam, mantan ketua nami, lam tu horasna. Jadi songon i ma nang tu hita muse sude, ala nang tarpillit do ketuanta na imbaru, Ama ni Indri, rap ma hita sude manguluhon, unang holan sahalak antong. Marsitiopan hita. Marsitungkol-tungkolan hita songon sahat, songon sude robean, marsiamin-aminan hita songon lampak ni pisang, songon lampak ni gaol. I do kan? Jadi unang holan sahalak, unang sampe didokkon halak rupani, pitu ninna batu martindi. Sita hasada do, sitaon na dokdok. Unang gabe ala ketuanta rupani na manguluhon hita, tung na songon dia pe annon, tong do ketua i do na gabe aha. Ndang songon i. Jadi sude hita mambuat tanggung jawab. Unang holan sahalak, unang mate-mate sahalak. Alana molo bagak punguanta on, bagak ni hita do i. I do. Jadi sai anggiat ma rupani tu joloan on, lam tu dengganna punguanta on, lam tu las ni rohanta sude angka na adong di punguanta, asa martamba-tamba angka hahipason, martamba-tamba pasu-pasu. Tarlobi di hamu angka hula-hula, di hita hula-hula, tabaen contoh na denggan tu angka borunta. Songon i ma nang di hamu angka borunami. Sai tamba las ni roha ma di hamu, jala tamba di umur, jala tamba di angka pansamotan di hamu, asa boi bahenonmuna do dumenggan songon dia padengganhon ulaonta on. Jadi tung na songon on pe pendek ni hata nami sebagai penasehat, las ma rohanta disi sude. Horas. Mauliate. Pasahat tu. Lanjut muse na patoluhon, kata sambutan sian ketua forum. Molo ketua forum on, ya, bapak ni si Ebel. Horas. Mauliate ma tu abang iba, ketua panitia, naung mangalean kesempatan di hami tingki on mangkatai di forumta. I ma pomparan ni ompunta, tua suhut ni huta na adong di Rajeg sekitarna. Jadi pasu sahali marsantabi hami sebagai uluan ni punguan tu hita saluhutna na adong dison. Jadi mauliate ma di Tuhanta, ala dilehon do di hita tarlumobi hahipason. Boi hita marsada ni roha, i ma na mangulahon ulaonta mulai sian na di ari Jumat, borhat hita sian tonga ni bagasta be, sahat hita tu inganan on, boi hita marhahipason. Sian hami, i ma na dihaporseai punguanta sebagai uluan ni punguan, sidohonon nami tu hamu saluhutna, mauliate godang hupasahat hami, naung dilehon hamu tu hami angka pos ni roha. Ditangihon hamu hami asa boi mangulahon punguanta on. Jala ahu sandiri, husadari do songon jamita nangkin i, adong jugul jogal do hata sada nami amang sintua. Jorgok. Alai i sian ahu pamalohon di hita ma i. Jala marbisuk hita tu joloan on. Intina pendapatta berbeda-beda, alai na ingkon pasadahon hita do. Molo naeng ndang olo beda hita berpendapat, jangan ikuti punguan. Molo tahuthon punguan, ingkon boi do hita tamba malo. Jala di punguan i, na hurang i tatambai, na lobi i tabuati. Molo tung adong pe angka hahurangan ni dongan, cukup olat ni on, asa mora utahononta, unang sampe masuk tu ate-ate. Molo masuk do tu ate-atenta, olo do dohononta mardomu i tano rara ma. I do dohononta. Alai ala hita na mananda Tuhan Jesus, ingkon tong do bahenonta kasih. Jadi, nang tu joloan on nga tapillit be sebagai ketua ni punguanta. Jadi, asa masiantusan hita saluhutna, asa masibeta-betaan. Tarlumobi di ketua na tarpillit, jala tangkas didok tu ahu, molo ahu abang, ndang tarulahon ahu. Alana karejo. Jala on, ingkon bagas pingkiranta, molo so karejo hita daong hepeng, ndang boi hita ro tu punguan. Parjolo do luluanta hepeng asa boi hita ro tu punguan. Alai disi pe, ingkon tong do baenonta tingkinta. Jala, molo adong boaboa sian punguan, ise na boi tingkina hatop be, molo di jabu do hita da. Unang gabe mandele uluan ni punguanta i laho mangulahon. Molo adong angka na hurang, langsung tadokkon tu uluan i. Unang tajehehon imana. Ingkon berani do hita mengeluarkan pendapat dan menerima pendapat. Diprotes halak hita, unang sogo rohanta. I ma molo sian ahu, pengurus. Ahu manang na boha pe, hita saluhutna huanju do. Ahu mangido maaf tu hita saluhutna, adong do angka kesalahan pangkataionku tu hita. Mulai tingki on sahat salelengna, maafhon hamu, jala masiajar-ajaran hita, songon pandok ni natuatua, masiaminaminan songon lampak ni gaol, masitungkotungkolan songon suhat di robean. Asa boi marlas ni roha hita di punguanta on, jala tau sipaihutuhuton ni angka ianakhonta tu joloan on. Alana marganta on Situmorang di seluruh dunia dikenal orang. Jadi, taajarhon ma i tu angka anakhonta. Ya, kelakuan itu, ya, orang berbeda-beda. Alai sebagai pompara ni Tuan Situmorang, ingkon adong laho sitiopon ni jolma sian hita. Jadi, nang di pengurus na tarpilih, selamat bekerja. Tuhan ma na mandongani hamu, diparbisuhi hamu tu joloan on ate. Tarlumobi di anggi niba Ama ni Indri. Nang songon i di halak inang. Molo tung tarlambat pe mulak marsogot sian ulaon anggi niba, unang gabe adong angka na hurang di jabu, ate inang ate. Tetap dukung inang, asa margogo anggi niba i. Dang i? Oh, i ma sidohononku tu halak inang. Unang annon ala na hurang hepeng dewan, ala ni Situmorang i, gabe ndang mangan. Ah, sitongka songon i. Jadi, molo olo na karejo, tamba do angka pasupasu inang. Holan hahipason pe dapot hita, mauliate. Ndang adong jolma na so mangan di portibi on dilehon Tuhan. Da, jadi mauliate ma di hita, Tuhan ma na mandongani hita, annon laho borhat tu tonga ni bagasta be, sehat hita saluhutna, mangula ulaonta tu marsogot. Mauliate ma. Horas. Mauliate ma di ketua ni forum, anggi niba Bapak Eben Situmorang. Tauduti muse acara tu nomor 4, kata sambutan sian anggota. Anggota ni forumta on mulai sian hulahula, boru, dohot bere, sahat tu ibebere. Jadi na roha parjolo ma mulai sian tingkat ibebere. Jadi partingkian hupasahat hami di laenami dohot ibotonami, keluarga Sianturi boru Mahulae. Partingkian dipasahat hami tu hamu. Dampingi hamu. Ore ni angkatan i do. Sada kebanggaan do di hami bere nami. Hami bere, bere do da. Horas ma di hita saluhutna. Shalom. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhan na na mangalehon ari na uli ari na denggan di sadari on, na boi tapatupa hita songon ulaon ni punguanta, i ma retret. Denggan do taulahon apalagi tingki on. Na huparsangapi hami ketua panitia retret, na huparsangapi hami ketua ni forum, na huparsangapi hami damang dohot dainang anggota ni forumta, tua suhut Situmorang na adong di Rajik na humaliangna. Parjolo mangido maaf hami molo tung adong angka hahurangan nami di na mandalanhon door prize hami tu punguanta, dalanta papunguhon na hombar tu ulaon ni punguanta apalagi tingki on. Mungkin cara nami mandalanhon i adong hata nami na salpu manang na hurang pangalangka nami, asa salpuhon hamu ma i sian rohamu amang inang, unang boan hamu tu rohamuna. I dope na huboto hami. Jadi asa songon na didok ni ketua nangkiningan, molo tung adong angka hata na sala, lok ma olo dison asa mura utahon, unang sahat tu ateate, unang sanga marura jala marparbue di ateate, so tung adong sanga marura. I ma sidohononku, molo adong tambai inanta songon i. Horas di hita saluhutna. Horas ito, horas. Mauliate ma di tulang nami, iboto nami, naung dilean waktu tu hami, ibeberemuna di forum suhut ni huta na adong di wilayah Rajek. Molo hami tulang di forum on, sipangihuthon do hami. Molo na uli dibaen hamu tulang, denggan dibaen hamu na forum on, hami mandoboti mauliate. Molo denggan dibaen hamuna mardalan denggan, hami sebagai ibebere, molo au sipangihuthon do au. Molo au tulang na manguas di holong ni tulang do au. Alana tulang nami, metmet dope hami nga laho. Jadi sada do tulang nami, na burju, na burju, na burju na hian. Setiap pagi ingkon ro do tu jabu, marcerita jo so. Setiap pagi, setiap pagi, padahal dao do jabu nami, alai ingkon ro do tulang on. Jala pinompar ni tulang on pe, na sangkapon on, ndang mandok dia au, burju do. Alai holan na sangkapon on. Jadi boi dohonon mauas di holong ni tulang. Ndang na saotik tulang, adong do dua tolu. Alai i ma huroha. Songon na ingkon nangkin ni ala ito si Eben. Marbeda-beda roha, marbeda-beda pendapat. Sedangkan na sada tunas, sada ama, sada ina, berbeda do harohaonna. Jadi molo di hamuna tulang, dison angka BPH, molo marbeda pe hamu pendapat, cukup ma nian holan di pada saat i. Molo perbedaan pendapat untuk menjadikan wawasan do i. Songon on do hape, songon on do hape, na untuk menjadikan, memperluas wawasan, sada wawasan do i. Jadi taboto molo songon on, songon on do hape, molo songon on, songon on do hape. Jadi tung las situtu do rohangku di hamuna tulang. Boi terlaksana songon retret on mardalan denggan. Mulai sian awal hita nantoari berangkat sian Rajek sahat di tingki on. Denggan mardalan sude uli. Nang songon i annon dung mulak pe hita sian on, tong ma didongani Tuhan hita di pardalananta. Amin. Sehat hita sahat tu ingananta masing-masing. Sehat hita berangkat sian on, sehat tu ingananta masing-masing. Songon i ma hata saotik sidohononku tu hamu tulangku. Mauliate ito. Dohot lae. Debata ma na mandongani hita saluhutna. Amin. Mauliate ito. Lanjut muse partingkian hupasahat hami di hamuna pamoruon nami. boi, ya, sude, adong do waktu. Kita bilang-bilang sekjen i pasal senjata bilang sekjen tahu na lama. Jadi, pertama kami ucapkan terima kasih kepada Tuhan, yang mana pada hari ini kita diberikan kekuatan dan kesehatan. Jadi, kami di sini dari Parboruon Situmorang Suhut ni Huta mengucapkan terima kasih kepada raja kami, hulahula nami, yang mana telah memberikan kesempatan untuk kita bisa berretreat di Banten ini. Jadi, ada rencana-rencana yang dibikin retreat ini gunanya untuk kita mencari supaya lebih luas lagi. Jadi istilahnya kalau ada yang tahu, wah, udah hebat nih Suhut ni Huta kita ini. Karena udah retreat, ya kan? Udah retreat baru berapa KK, baru 13 KK, kita sudah mengadakan retreat. Jadi kalau udah dilihat dari berita-berita gini, dari Facebook lah kita ambil ya. Wah, udah hebat, berarti kan ada yang ikut, jadi bertambahlah kita, punguan kita ini. Jadi kita doakan semoga punguan kita ini makin bertambah maju dan juga makin bertambah anggota. Jadi kami juga di sini untuk tahun berikutnya kami doakan semoga Punguan Suhut ni Huta ini bisa menjadi lebih kompak lagi lah. Bisa lah, jangan sampai ada yang gini, perbedaan kata atau gimana. Jadi kalau bisa kompak, kami pun senang sebagai boru. Terutama kami pada hulahula kami lah. Suatu istilahnya memberikan contoh kepada borunya. Itu yang kami minta untuk tahun berikutnya. Jadi supaya lebih kompak lagi, jadi tidak ada yang, ya, mungkin udah di, inilah, udah dirasakan semua. Jadi kami di sini semoga keluarga kita diberikan kesehatan dan panjang umur untuk tahun berikutnya bisa menjadi lebih meriah lagi dan bertambah lagi punguan kita. Jadi kami mengucapkan terima kasih untuk Situmorang Punguan Suhut ni Huta. Jaya selalu. Amin. Boru, boru. Kau, kau, kau. Salam untuk kita semua. Selamat hari Minggu. Shalom. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Ala, ya, kalau perbedaan selalulah ada di mana pun kita berada, perbedaan itu pasti ada. Tapi kita harus ambil hikmahnya. Sampai sadari on, bahagia do hita kan, happy di dalam retreat kita ini. Mudah-mudahan ke depannya kita sehat semua, hulahula kami juga semakin kompak untuk menjalankan punguan ini supaya lebih baik lagi ke depan. Hami sebagai borumuna, semampu nami pasti hami dukung punguanta on. Jadi, sai ditambai Tuhan ma dos ni roha di hita on saluhutna, tarlobi di hasehaton, jala lam ditambai Tuhan di hita angka rajongki. Asa boi muse tu joloan ni ari on lebih denggan hita, songon na didokkon ni ito ketua nangkaning, asa boi hita tu Bali liburan. Jadi mulai sian on bulan depan mungkin nga boi muse manabung. 2 tahun lagi biar bisa kita ke Bali. Mudah-mudahan harapan kita, siapkan 15 juta. Mudah-mudahan harapan kita didengar, dikabulkan Tuhan. Kita semua sehat supaya rencana kita boleh terlaksana dengan baik. Jadi molo tung hami angka pamoruonmuna mungkin, ndang mungkin. Alai pasti nga iboto hamu angka hahurangan nami sebagai boru. Ba mangido maaf hami tu hamu, bapanami, inongnami. Jadi salpuhon hamu ma sude angka aha pe na hurang sian pangalahonami angka pamoruonmuna. Mauliate, horas ma di hita saluhutna. Mauliate. Lagi? Banyak kali. Terima kasih kami ucapkan sama boru kami. Jadi tauduti muse sian hita hulahula. On pinasahat ma jo tu angginami, bapak ni si Eplin, ai jarang do habagian suaram do anggi. Jadi hami sude angka haham, baik do angka ibotom, laenta, songon na sihol do mambege suaram. Jadi partingkian pinasahat tu ho, mauliate. Dongani hamu inang. Dongani hamu. Horas ma di hita saluhutna. Shalom. Horas. Jadi parjolo mauliate ma tutu di abang nami, ketua na mambaen acara on. Alana molo dibereng lancar do sude acara on. Jadi songon i ma tutu di angka laenami, itonami. Las do rohanami mamereng, dos rohanta mambaen ulaon on. Alana sampe tu sadari on boi do hita tetap marpungu dison. Jadi molo sian hami, terutama sian au pribadi, alana kebetulan di pengurus na lama sekretaris do au. Cuman manang na adong pe na hurang lobi alani parkarejoan do, parkarejoan luar kota, jadi angka na songon dia angka na hurang na aha di, jadi pengurusanku sendiri, mangido maaf ma parjolo tu angka abang niba, lae niba, songon i ma angka ito niba. Jadi molo pangidoan nian, alana sonari hita di pengurusan baru ma. Jadi molo pangidoan nami, sai lam tu dengganna ma punguanta on, asa boi hita muse nang aha, marula angka las ni roha songon on tu joloan ni ari on, molo boi tutu songon ni abang ketua nangkin, asa boi tabaen lam ulaon, lam ulaon songon i. Jadi tung songon on pe otik hata sian au, memang on do na huboto. Jadi mauliate ma tutu di hita sude punguanta. Sehat-sehat ma hita sude. Mauliate ma. Mauliate. Jadi songon i ma, songon acara ramah tamah, baik soal kata-kata sambutan tentang visi dohot misi ni punguanta. Kalau kita mempunyai kebersamaan, apa pun yang kita rencanakan, kita selalu punya pendapat bersama, punya pemahaman yang bersama, yakin apa pun yang kita rancang, kita rencanakan pasti diberkati Tuhan. Jadi songon i ma i, lanjut ma muse tu acara na mangihut. Kami kasih waktu untuk anak-anak kami untuk memberikan hadiah kepada perlombaan dan snack kepada anak-anak. Kami persilahkan. Oke, untuk snack katanya. Hah? Atau snack untuk anak-anak itu? Iya. Ya, atur, aturlah, Nang, aturlah. Jo, jo, parmusik. Goraon aja, Bang, parmusik. Dipangido tu lae niba Sinaga yang memberikan hiburan. Panggil yang pemain. Coba lihat. Asa operasi hamu jo. Oh, ini ada nih, itu, itu. Di lae nami Sinaga yang punya musik. Ah, enggak, enggak, Rob. Ai dia si Mira. Oh, boan ma acara. Aso manjalo hadiah hami. Ini nih. Tes. Tes. Umumkon jo tu nenek molo-molo tetap berangkat ingkon rap, mulak tong ingkon rap, unang adong mulak rap. Jadi di hita punguan. Langsung. Ayo. Saya kalau mau mesti langsung. Langsung dia tuh punai. Jadi tarsingot tu pardalanan annon. Jadi na ari Jumat malam hita kan jam 8 berangkat. Rap do hita sude sehat hatutuon. Jadi tung songon i pe annon na laho mulak 8 malam. Jam 3 ma hita annon sian on. Alai molo boi na pangidoan. Jadi rap ma mardalan, unang adong marsijojoloan. Maksudhu marsiahaan. Olo. Ndang, buat tuh sini deh. Papua. Amin. Perpanjang. Perpanjang. Na budaya ri nga adong marutung angka partambal. Ai nga tolu ari na dulu tambal. Jadi ban nga bocor main dalam manambal. Oh. Ai bodo ya habis dispensasi. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut ma tu pengurus aha. Angka hiburan. Shalom tulang nantulang dan adik-adik semua. Sekarang kami panitia seleksi hiburan akan membagikan hadiah dari lomba yang kemarin. Oke. Oke, hadiah yang akan kami bagikan itu pertama untuk lomba estafet bola, ya. Juara 1 dari kelompok 3 atas nama Putra Zionatan Sihaharon Siani Bagariang. Silakan maju ke depan. Untuk nama-nama yang disebutkan, silakan maju ke depan. Putra Zionatan Sihaharon dan Viani Bagariang. Ayo maju. Sihaharon. Kalau nggak maju berarti nggak kebagian ya. Kalau nggak maju nggak dapat hadiahnya. Oh, tidur. Ini. Yabing, Yabing. Sela belum? Duduk dulu, Dek. Nama-namanya Putra Zionatan Sihaharon, Viani Bagariang. Di sini siapa yang belum ada ini? Oh, oke. Enggak. Oke, sekarang kita ke juara 2-nya. Kelompok 2 ada Randy, Renata, Christian dan Sela. Silakan maju ke depan. Kelompok dua agak ini ya, agak geser ya. Agak memisahkan diri, jadi nggak dempet-dempet. Ini baris. Ini siapa lagi? Ada Randy, Renata, Christian, sama Sela. Nggak bisa, harus anaknya, nggak bisa. Nggak apa-apa, udah. Iya, nggak apa-apa, udah nggak apa-apa kalau nggak ada. Repot kali bapak-bapak ini, ah. Sekarang kita ke juara tiganya dari kelompok satu, ada Evelyn, Juanda, Aditya, dan Ivan. Geser, Dek. Geser sini. Geser. Sini. Baris ya. Untuk pemberian hadiahnya aku serahkan ke Bapak Tua Ompung Jio. Mana? Nggak ada, Bapak Tua. Bapak Tua Ompung Jio. Oh, ini Bapak Tua. Yang mana ini? Hadiahnya bagi-bagi per kelompok ya. Duduk lagi. Boleh duduk lagi. Jangan lupa dibagiin ke teman-temannya ya. Hadiahnya harus dibagi dengan adil ya ke teman-teman kelompoknya. Oke, kita lanjut ke Iya, dibagi ya. Juara satu. Bagi hamu ma, Inang. Mago ma hamu mambagi. Juara satu dimenangkan oleh kelompok satu atas nama Aditya Bagarian, Stella boru Situmorang, dan Evelyn boru Situmorang. Silakan maju ke depan. Sini, Bapak pegang itu. Sela, Aditya, Sela, dan Evelyn. Silakan Sela, maju ke depan. Sela. Sela mana ini? Sela Situmorang. Sela boru Situmorang. Bikin satu barisan deh. Baris. Oke, sekarang ke juara duanya dari kelompok dua, ada Juanda Saragih, Putra Hutapea, Stefani boru Situmorang. Silakan maju ke depan. Sama Viani Bagariang. Viani, ya. Juara kedua. Juara kedua. Baris ke belakang ya. Nih, sini. Baris ke belakang. Oke, sekarang ke juara tiganya ada Chelsea boru Hutapea, Haharon, Randy Sianturi, Neni Situmorang. Silakan maju ke depan. Gantian, Bos. Juara dua dijaga jaraknya. Juara tiga ke sini. Barisnya sesuai kelompok ya. Dan untuk pemberian hadiahnya dipersilakan kepada Tulang Eben untuk memberikan hadiah kepada juara satu, dua, dan tiga. Nah, lihat. Oi. Putri. Oke. Kembali duduk. Bagi rata ya. Hadiah selanjutnya untuk ibu-ibu ya, lomba estafet tepung. Ini kalau ibu-ibu mau maju semua apa perwakilan aja? Perwakilan aja ya. Yang juara satu itu kelompok tiga, ada Mama Tua Ompung Jio Boru sama Bou Saragi, Bou Bagariang sama Bou Chelsea. Yang boleh maju diperwakilkan siapa? Juara dua ada Mama, ada Bou Martin, ada Bou Saur, sama Eda Jio. Juara dua kan? Ya. Juara tiga perwakilan ya, ibu-ibu. Juara tiganya ada Nanguda Indri, Bou Siboro, Mama Tua Parisulang, sama Bou Randy. Untuk pemberian hadiahnya diserahkan kepada Bu Indri. Terus tadi Saron ke mana tuh? Yang itu, yang lomba apa tuh? Yang tadi yang sama itu lah, yang anak-anak. Ini dari Piani. Iya, namanya anak-anak. Jadi tiga doang. Kemarin. Kakak cantik. Indo. Selanjutnya untuk lomba yang bapak-bapak. Lomba apa itu? Lomba daster apa apa? Iya, yang pakai daster. Nggak ada lomba ketemu. Nanti tahun depan lagi yang udah. Empat orang juga. Untuk bapak-bapak, juara pertamanya ada Uda Evelyn, Amangboru Saur, Amangboru Randy, dan Amangboru Chelsea. Boleh perwakilan? Juara duanya ada Bapak Tua Robi, ada Amangboru Nopal, ada Uda Indri, sama Amangboru Siboro. Perwakilan dipersilakan. Kelompok juara ketiganya ada kelompok tiga, Amangboru Martin, Bapak Tua Opung Jio Doli, sama Amangboru Adit. Dua. Untuk penyerahannya di Inang Bao. Inang Bao yang mana kan? Oh ya udah, Nang Uda Elin yang ngasih hadiahnya. Oke, musik. Musik. Nang Uda disuruh joget dulu ya. Disuruh joget dulu. Ini yang lomba estafet ngaret gelang perwakilannya ibu-ibu aja ya. Oh, bapak-bapak, ya dah, gantian. Juara pertama ada kelompok satu dengan hasil karet ada 24 biji. Perwakilannya yaitu Nang Uda Eplin. Kan bapaknya. Perwakilan kelompok, perwakilan Kan bapaknya. Oh, si Eplin, oke. Lupa, lupa. Kan bapaknya tadi bilang. Ada. Mau dibagi-bagi, ah? Lin. Kan juara lomba satu kita karet. Iya. Berarti Uda Eplin. Juara duanya ada. Iya. Ini, ini. Ini aku. Ya, Amangboru Adit. Pintor parjolo do amanta on, ah. Juara tiganya ada. Juara dua ini siapa perwakilannya? Amangboru Adit. Ya. Juara tiganya Bapak Topung Jio lah perwakilannya, mewakili kelompoknya. Itu no ada di apa, Amangboru Siboru. Ya, yang ngasih hadiahnya Amangboru Martin. Gak apa-apa. Gak tahu. Hula-hulanya udah semua-semua. Udah. Belum deh. Oh, biar yang ngasih hadiahnya Bapak Topan isi ulang. Bapak Topan isi ulang, tolong kasih hadiahnya. Sama Amangboru Martin. Tapi joget dulu ya, bapak-bapak ini. Disuruh joget dulu, baru dikasih. Bu, Bu, Bapak tolong yang ngasih. istri. Kelompok amangboru ada Amangboru Adit, Mamatua Robi, sama Nanguda Indri. Nggak boleh. Nggak boleh. Ini. Amangboru Adit, Mamatua Robi, sama Nanguda Indri. Ini. Kelompok tiga. Yang juara pertama ada Mama, ada Amangboru Martin sama Uda Evelyn. Yang juara tiga ada Amangboru Chelsea, Boru Saor, sama Bapatua Bung Cio. Itu nama kelompoknya ya, biar nggak lupa. Udah. Habis selesai pembagian hadiahnya, kita nanti makan siang. Oh, door prize-nya belum. Oh ya, snack anak-anaknya belum. Ayo anak-anaknya maju, berdiri baris yang rapi. Nggak baris rapi, nggak dapet snack. Dari sana, dari sana. Baris. Baris, Amangboru, baris, nggak dapet nanti. Baris, baris. Anak-anaknya baris. Majong, jangan, paturun, paturun. Tuh, paturun. Baris. Ndang dapot. Ayo, joget, joget, joget.